Pa thâo thŏng mĭ va, thŏng pư̆ thŭn 2022 tăn ni, li ngai pa plei, năn, pa pui, hô pa tŭn trŭn, thŏng hô kơ lai vơh ta kô̆, pa kăp thŏng thŭn 2020, 2021, li ngai pa pui, năn pa tŭn 40 tăn 45% nô̆ mĭ va rŏng pa pui lĕ ta mư lĕ hĭ tră, kŏ tŭ khŏn nhô, ôh ta krư rŏng tra. Ông Nguyễn Trọng Bằng, tŏ pă Tân Phú, huyện Tân Kỳ, nư kăn Nghệ An. Pi râu pa plei ri tuh, trei pa pui, ha chăt năn tŭm pa pui prŏng ti ôn, mĭn thŏng mơng vơm ôn, năn ôh pui truh, ta yua li ngai pa plei piă pien. Pi râu pa plei chĕ 400 trei pa pui, đơm lai ôh li peh thŏng tŏ, vă thi 400 kô̆ đŏng, ta yua năn chin plei pa chĕ, tŭm ka ya băng ha chăt năn piă klong, plŏ pa plei tŏ 45, 43 năn tŏ ôh li peh, thŏng thi ta nge tha kô̆ đŏng. Li ngai pa plei pa tŭn trŭn, ta lăm năn li ngai tŭm ka ya băng hô vơh ta kô̆, pa kăp thŏng thŭn ta lâo, năn chang ôh hô pa tŭn, ngă ka mĭ va rŏng chang ka ôh ka krŭ ngă băng, ra lô mơng vơm ôh chŭ rŏng tra. Khân ta lă chang pa đĭ pa đua, mĭn ha chăt ôh khân rŏng, prei ka pu chin ta mư ra lô, trong ngă thi păn li ngai, năn tŭm ka ya băng pa tŭn trŭn, plŏ li ngai pa plei, hô pa tŏ ka mĭ va. Trei plei hlơ̆ tiă băng chin 400 tăn 500.000 đŏng. Klâo a rei trei plei thăp pi chin pu ta piă ra lô, năn ôh khân rŏng tra. Thŏng tŭm mơng vơm rŏng klăng tŏ pă Nghệ An, ha chăt chang chă ka pa chĕ. Thŏng ka ri ka ra pi chi tŭm ka ya, prei ka pa pui băng, plŏ mĭn tŭm mơng vơm ni, ôh ka vơh ta kô̆, tŏ hô li peh. Ră ni năn nhô klong plŏ ta pa, trei rŏng ôh hô li peh. Mĭ va pă ni chang chă ka pi chi, pa chĕ, năn hlơ̆ băng, plŏ rŏng plŏ ôh li peh ra lô. Tui tŭm chă kăn lang djơ̆ prei thâo, ta lăm năn kŭn tua thŭn 2023, li ngai năn plei tŭm ka ya băng, plŏ ha chăt pa tŭn trŭn, yam ta yam lang pa klah tŭm pŏk kăn ta măn ka mĭ va. Ră ni, pi chi năn, chin pi yan ka tŭm ka ya băng ni, chang ôh ri ta mư, plŏ tŏ hô ri pa nô̆ năn, ôh hô pa ta mư ri chin. Tŭ hô krŭ chă rŏ ngă băng pa pă vơ̆ chin ta mư ti mĭ va chang hô pa tŏ, pa chŭp ka mĭ va pa plei, thŏng chŏng li ngai pa pui hô vơh ta kô̆.